Aka carnaval anata urunakanxa, pallapalla uksankirinakaxa uñanchayapxarakiwa taqpacha jan walt'äwinakata, jichhakamaxa 60 jila markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki chhijinaka utjatapata. Gobierno uksankirinakaxa juk'ampiwa phuqhäwinaka sarayapxaraki Tren Bioceánico jach'a irnaqäwi jutiri urunakanxa phisqa anqaxa markachirinakampiwa tantachäwinaka apapxarakini ukhamata askinjama aka irnaqäwi utt'ayañataki. Ministerio de Educación uksankirinakaxa amtapxarakiwa machaqa uñanchäwimpi chikanchasiña Juegos Estudiantiles Plurinacionales anatäwi apnaqäwi tuqina yatiqirinakaru askinjama ch'amanchañataki. Wasuruta nayraqataruwa controles uñakipäwinakampi p'iqinchirinakaxa chikanchasipxaraki SOAT apnaqäwi tuqina k'añasku apnaqirinakaru phuqhayañataki. Altupata markanxa alcaldesa p'iqinchirixa niyarakiwa qallqatawayi taqi kasta uñanchäwinakampi aka marana mä marampi phuqkipana. Aka phunchhäwi urunakanxa intendencia uksankirinakaxa Altupata markanxa paqallqu bares clandestinos umañ utanakwa jist'antawayapxaraki jan aski irnaqäwinakampi phuqhapxatapata. Yemen anqaxa markanxa mach'awa utjaspa sasawa Organización de Naciones Unidas uksankirinakaxa uñanchayapxaraki.